Něco zlé je pod povrchom, něco zlé je v samých základech nášho štátu. Věděli jsme, že ta země je zkorumpovaná. Soudci, policie. Najvyšší súd, ústavný súd. Všetky tieto pozície boli úplne v rukách mafiánskej siete, ktorú vytvorili miestni oligarchovia. A vražda Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej sa stala bodom zlomu. Kedy nám došlo, OK, teraz už sú schopní aj zabiť. Máj roku 2018, 5. mája mala byť svadba. A miesto svadby bol pohreb. Já jsem na 100% přesvědčená, že vraždu Jána Kuciaka si objednal Marián Kočner. Jan Kuciak wrote extensively about his economic criminal activity. Lebo velmi píšeš o velmi zlých lidí a já se velmi bojím o teba. Ale můžete si být jistý, že začnem se vám, vám osobně, co začnem pan Kuciak speciálně věnovat. A to je vražka? No lebo vám to hovorím, pokojně vám to hovorím, začnem se věnovat speciálně. Vám, vašej osobe, vašej matke, vašmu osobe a vašim súrode. Ako náhle zistí. Som hrdý na svojich kolegov novinárov a novinárky, ktorí Jánovu tras pochopili. Ale ani tí najodvážnejší novinári nie sú sami spasiteľmi demokracie. Jsem získala kopii vyšetřovacího spisu, včetně dat z mobilů a počítačů Mariana Kočnera. Here are the devices from the shooter, the driver, the middleman. We have SIM cards, tablets, computers. Tens of thousands of messages. The judge is asking Kočner how he should rule. That's how it works. Jednou jsme mohli dokázat korupci u policie, v justici, všechno to tam bylo. Ta data mohla úplně otřást Slovenskem.